Apha ndizokubonisa iividiyo zembaleki enikisa umdla kakhulu. Le vidiyo siza kuyisebenzisa ukusombulula ingxaki ye-maths esinayo. Ndifuna uyibukele ke le vidiyo, emva kwayo ndiza kubuza imibuzo. Heyi, iyabaleka le ndoda. Umbuzo wam ke ngowokuba ufast kangakanani na uUsain Bolt? Ngamanye amazwi, ngubani i-average speed sikaUsain Bolt ngoku ebebaleka la 100 meters phaa kulaa vidiyo? Ndiyakukhuthaza ke uphinde uyibukele le vidiyo kangangoko ufuna. Emveni koko ndiza kubuza imibuzo. Mandinike ixesha ucinge ngayo, emveni koko sizosombulula le ngxaki. Ngoko ke kufuneka sisombulule le ngxaki sizokwazi uyazi ukuba ebefasti kangakanani na, okanye sizoqonda i-average speed sikaUsain Bolt. Ibalwa olu hlobo ke: distance equal to rate okanye isipidi times time, ixesha. Kodwa endaweni kuka-times sizofaka i-dot, kuba kaloku xa sisenza i-algebra uphawu lwe-multiplication luyabhida. Ke ngoku masibeke phana ixesha lethu, time. Ndiyathemba ke ucacelwa ngendlela yokuyibala le ngxaki. Mandikunike umzekelo ecaleni ongadibenanga ne-average speed sikaUsain Bolt le sifuna ukuyibala. Ukuba ubaleke i-10 meters ngesekhond enye and uphinde ufune ukubaleka i-10 meters ngeeseconds ezimbini, ingaba ubaleka ii-meters ezingaphi nge-2 seconds? Makasibale. U-10 times 2 ngu-20. Makasimbhale phaa ecaleni uzocacelwa. Ngoko ke ii-meters ezi-10 xa uziphinda nge-2 seconds ufumana u-20 meters. Ndiyathemba ke uyibonile ke. Nankuya ke u-20 meters wethu ke simbhale ecaleni ke impendulo yethu. Ngaphandle kwaleyo ke, makhe sicinge ngale ngxaki sijongene nayo kule vidiyo. Makhe siyeke, ingaba lungakanani na ulwazi esinalo? Ingaba sinayo i-distance kule vidiyo besithe sayibukela? Ndizokunika ke ixeshana uke ucinge ngalo mbuzo. Ewe, sinalo olo lwazi. Kaloku le race ibiyi-100 meters. Makhe siyibhale phaa phantsi, nantsiya ke. Ingaba yintoni enye esiyaziyo? Ingaba siyayazi ireythi? Hayi, asiyazi ireythi kaloku. Ireythi yile sifuna uyazi, i-average speed le kaUsain Bolt. Ingaba siyalazi ixesha apha kule equation sinayo phambi kwethu? Ingaba uthathe ixesha elingakanani na uUsain Bolt ukubaleka le 100 meters? Ndizokunika ke ixeshana ke ucinge ngayo. Ewe, sinalo ixesha. Babelirekhodisha naliya ngoku ebebaleka uUsain Bolt, and lirekhodi lehlabathi eli. Eli xesha liphawulasekile lisibonisa ukuba uUsain Bolt uthathe i-9.58 seconds ukubaleka la 100 meters. Nantsiya ke. Ngolu lwazi lwethu sinalo ke apha ke, masibale ireythi yethu zibe kwii-meters per seconds. Ndifuna ucinge ngaloo nto leyo, ngerate yethu. Siyayazi i-distance, siyayazi nexesha nalo. Ngoko ke kufuneka sisubstitute ke ngoku ezi values lapha e-right. I-distance siyayazi ke, masibhale phaa i-distance yethu ngu-100 meters. Asiyazi ke irate ke, but ke siyayibhala phana ke irate ke ngombala omhlophe. Nasiya ke irate yethu, uyi-times ngexesha. Siyalazi ixesha lethu nali ekuqaleni ngu-9.58, 9.58 seconds. Ngoko ke sifuna kwazi irate apha, makasiyikrwele siyifake ebhoksini, sifuna yona. Ngoko ke sawuqala kwicala elingapha ngaserayithi ke ukusombulula le ngxaki, sino-9.58 second. Ngoko ke sawudivayida u-9.58 seconds ngomnye u-9.58 seconds. Okay ke masiye phaa sikrwele umgca, simbhale phaa ngezantsi 9.58 seconds. Nazi ke ii-seconds zethu. Xa ndenze olu hlobo apha ucala lingaserayithi ke, kuzofuneka nalapha ngaselefti ndenze njalo. Andinokwazi udivayida icala elinye lodwa, kaloku icala eliselefti i-rate times time yenza i-distance lilapha ngaselefti. Ngoko ke masikrwele phaa ke umgca ke ngoku, sikrwele umgca wethu, ikwazi ke ngoku impendulo yethu izobhalansa kakuhle. Kuba kaloku irate xa uyiphindaphinda ngexesha ufumana i-distance. Masibhale phaa u-9.58 seconds wethu. Apha ngaserayithi ke masikhanselishe. Icala lapha ngaselefti ke sawudivayida ke u-100 meters ngo-9.58 seconds. Iiyunithi zam ke apha ke zii-meters per seconds. Make sifumane ikhalkyuletha yethu sizokwazi udivayida u-100 meters ngo-9.58 seconds. 100 meters umdivayide ngo-9.58 seconds, sifumana u-10.4, sifumana u-10.4. Make simbhale phaa phantsi ke u-10.4, yirate yethu ke leyo ke, 10.4 meters per second. Nantsi ke irate yam. Ngoku into endifuna ukuyenza, ndifuna utshintsha u-10.4 meters per second aye kwii-kilometers. Mos siyazama sii-kilometers ngezi imoto izisebenzisayo. Ngoko ke masiyeke. Yi-average speed ke lena ke ka-Usain Bolt ngu-10.4 meters per second. Ngoku mna ndifuna ke ucinge ngayo ngohlobo lwe-kilometers per hour. Ndifuna siyitshintshe iye kwii-kilometers per hour. Cinga ngayo nje kancinci, ndizophinda ndibuyele kuwe. Make siyeke ndibhale u-10.4 meters phaa ngombala oblue, ii-seconds ndizibhale ngomnye umbala ongafaniyo noblue. Ngoko ke sifuna ii-kilometers per hour. Khawucinge olu hlobo, xa ndibaleka i-10.4 meters per second, ingaba ndibaleka bani kwii-kilometers? Khawucinge ngayo kancinci. Xa ngibaleka u-10.4 meters per second, ngoko ke izawuba ngubani lowo kwii-kilometers? Ii-kilometers ke zinkulu kunee-meters. Loo nto leyo ke ithetha ukuba u-10.4 uzawuba mncinci kunoo-kilometers. Ngoko ke u-10.4 ndizamdivayida ngo-1000. Ngoko ke sifuna ususa ezi meters lapha phezulu. Masipha ecaleni ke. Nazi kilometers nee-meters zethu. Ii-meters zethu ke sawukuzidivayida ke ngee-kilometers. Ngoku ke sisuka kwii-unit ezincinci, ii-meters, kwii-unit siye kwii-unit ezinkulu, ii-kilometers. Xa sijonga olu hlobo ke, masiqale xa sibhale phaa phantsi. 1 kilometers ilingana ne-1000 meters. Ndiyathemba ke uyacacelwa ke ngoku apha ke ngoku uba sizawutshintsha njani ke ii-meters ke ezi. Masicime ke ii-meters zethu ke sishekelwe zii-kilometers per seconds. Ngoko ke sawudivayida u-10.4 ngo-1000, sibone ukuba sizawufumana bani ke. Impendulo leyo ke izasinika ii-kilometers ezi sizifunayo. Masizibhale phaa ecaleni ke. Sifumene ke u-0.0104. Nantso ke, ndiyathemba nawe sawuyibona ngoku. Nazi ii-units zethu zitshintshile ke ngoku, zikwii-kilometers per second. Nantso ke sifumene ke ii-kilometers zethu per second. Ngoku ndifuna sitshintshe siyise kwii-kilometers per hour. Ndifuna ucinge ngayo ke, ndizophindela kuwe ke ngoku. Kwi-hour nganye ke kukho 3600 seconds. Ngoko ke u-3600 ngulo sizamsebenzisa ukuthayimza u-0.0104. Makasimbhale phaa ecaleni, sifake utimes zethu kuqala phana. 3600 seconds kwi-hour nganye. Ngoko ke apha sifuna ii-hours phaa kwi-denominator. Ngoko ke masicime ke phana ke ii-second ezi kuba asisazifuni, sikwazi ushiyeka zii-hours zodwa. Sicime ke ii-seconds zethu. Ngoko ke sawushekelwa zii-kilometers per hour. Samultiplaya ke u-0.0104 ngo-3600. Nantsi ikhalkhuletha yethu. Make siyibale ke ngoku sizokwazi ufumana i-answer yethu. U-0.0104 simtimes ngo-3600, sifumane ke u-37.4. Simbhale phaa phantsi ke, 37.4 kilometers per hour. Naziyana ke kilometers zethu ke per hour. Sizifake ebhoksini ke, kwaye zicace. Ndiyaqonda ke nakuwe ke ngoku iyacaca ke ngoku. Into ke endifuna siyenze ke okokugqibela ke, ndifuna ke sitshintshe ke ii-kilometers sizise kwii-miles per hour ke. Make siyeke. Make ndibhale phaa phezulu ke, 1.61 kilometers uyalingana nemayile enye. Ngoko ke noba nawe sawubona ke ngoku ukuba ii-kilometers zincinci kunemayile, kuba u-1.61 kilometer ulingana nemayile enye. Kungoko ndisithi ke ngokuba ikhilomitha incinci kunemayile. Makhe sisombulule le ngxaki sijongene nayo ke apha. Masiye phaa ezantsi. 37.4 kilometers per hour. Ngoko ke siya kwiyunithi enkulu kunekilometers. Imile inkulu kunekilometers. Loo nto leyo igcine engqondweni. 1 mile ilingana ne-1.61 kilometers. Iikhilomithazi ke asisazifuni ke, sazicima ke iikhilomithazi kuba asisazifuni ezi units. Sifuna ii-units ezizii-miles, miles per hour. Sizicimile ke ngoku. Into ke ngoku ezokwenzeka, sodivayida u-3.7.4 ngo-1.61 sibe nokwazi ukufumana impendulo yethu. Le izothi ibe kwi-miles per hour. Masisibhale ekuqaleni ke, sifumene u-23.3 zii-miles ke ezo, 23.3 kwii-miles per hour. Sibhale apha ecaleni ke. Ngoko ke ndiyathemba nawe uyabona emveni uba sibalile apha kule ngxaki yemetsi kuba le ndoda uUsain Bolt ufasti ngendlela engummangaliso. Ndiyathemba ke nawe ke uthe ke wayonwabela ke le video sike sayibukela apha, le isibonise ingxaki yemetsi esisombululeyo apha.